Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nyondukao nga mjoka wonemna video iri mfanyo na haruma hame actualite ngarimbushiriao ni tasijema la baraka heni vanukao nga mlio haswa tan heni jone message inu gebido ye partage hante iwaswili wananyasi wa maangaikao wajihundao haruma zenti zaula ya Faransani wa heya mahame haswa tendele bavula nyuma mro message njoka uyamba abantu haukanga mina dekanda rubasi ne partage wa hante wasili wananyasi wa manga wa beikwe connexion ngenda una ubege sha kullu man alaiha fan wa yabqa wajhi rabbika dhul jalal wal ikram ngari ujunrao haruma wa mji wa Tanzania mahala nikao le jumba la hotel de ville la heko mini ya nyuma mrongilo rangundo usiku wa jana mfumraru au rambe rangude juma mfomonsi mfumraru kabatubu hadhama na ngemzima wa hele jumba linu ujihundo harume biro yinu wamizambao banu rangundo usiku wa jana tijabanu kabajabu hadhama na toka uyonsi yabu wa biro toka uyonsi tirejeiba nunga sina sayararu kabajabu hantaze biro nga mjonjia mwone kabati dhwamana kabati hante biro rambao de ya hemera yonesao ukaya ngabo mrubano eizora kahanzana benda zi wananyasi mlolaya na mwelewe ukaya vanuko ya ujaramwananya dokima ya ifanya kaka ifanya kabati hizo nrabu shanga mwonawe zari hunda mera havotewa si wabili mwahe si mruchoka uyonsi ujobu wa biro ya unesokaba nuye maraiya ya ujota ha dokima ezi nungari zamba oje eze la wamangari ruhaundo ende siravoti ye zinungari juzamba jana mfumraru nga mzirejezo si jabanu kabajabuha hata dhwamana uchoka uyonsi engeze nungo zinu zambwa ne mwana nyasi Hasani shanga mwandu ikawa mbese kwa jazele wandu takriban ngarangawe message yinu rionese madhamana wa hele bavu haswa tala nyuma mro ya ukaya zinongo zinu karitujibiwa ekati demera waye etinde wabili mwahe watoka waje wabu waraseve wanadamu enge ya bonga rijo he yabo juyu mwone namne kawo le jumba linu ngalijihundao shaje namna ramambiani yerezonge endao na ubege shaya zinu tindezora kahombe ya ike dossier ya mwana mnyuma mro ya akuli hali mraba liye kashe ya zehensi hohahe au ya zehensi bahanu heni mruanzo dokuma mpaka ya birendo mjini mera ya liyo nonga sina majumba nga sina bahanu ikao emera ibidia fanya hazi sinde wabili mwahe simrokao yonsi extre ikeka batubuha extre kasha ya remwa za tuhansi wa hodahoni simaraia inamna ritabi hao enge ye simwabianu nro na mpartaje wasilo na nyasi wa ulaya wa heleba vulama mikhasa watanyuma mro ya ukaya banu rijo hanza showa ni kwa uze dhamana ngamonao ezijirio yeye hapo kanuka walahuyu sharitoka hanzari moneseni hantabajoko jia mungu yaone ya director yinu nzori moneseni maskitifuri lonayo harumale bavu la nyuma mro yahusu yemer enemne kaunge ndisi wao harumale bavu kaya ngamona banuri heya hunu barazani ilimo lendro au kake no kiri rikehe nemna yino ngazijo change hauzi badili shake no kire nemna yinu mndani kiwa dhamana ya bako hahe sinde wabili mwahe lona takriban sihunne banu ngato hunda extra oharuma elameria hatu yabo ngabo ngamonao banu tukangabo greve ya wando hazi shado umwane sani ya ukaya ya numa skitifu madziro do yendao na urihunda yabo ngeye ngari shemezao hakuru ya hukaya
wahele bavulinu hasa onde komini ya nyuma mndu kabati mndu ya joenga mndu suraya kabati mndu ya johanza ya vumbe mndu nayo kabati mndu ya johanza ikele bavula hahe dike hamanda ile bavula hatu engeri tukanze ni mwonesha nimbavi eziri hundao engeri ya kolihonga sina takriban sayane ya puzade kanchashi karituona asulan abadan ya dhamana la dhimari mwoneseni eziri hundao haso ngari parao wanduka wakawishangiria yemera yinu dhamana he maparti serse makadro ya mahame nyuma mro ya ukaya zindogozi inu kate paro ziona meri ya lalo hao sindaye tinde adjuen wahahi marayi ya lijeba nuritabihe kabati zao ngari shemezao hajikuyu sima dhamana haurame sima raia wahenyo mamuro inu ya ukaya ejazinu kate paro ziona jana mfumravu kabata jamro hazini leo mfumne ngasibanu rikansi karitsuwana asulan abadan ya dhamana engei sina hizo rionao shaya ngari joutsa harijue pastwe riono yemer wahenyu mamuro wanamsho hatu hararieska liezinu aheya sha karitujua yengu biro yengu juhazini yengabo hamonao kumanikao walo nizo namna je izijoka ushanje namna je izorambilwa ukaya bakibonze utsambe ezijirio enge ya wabo karina ukaya wale hakuyu shanda umwambia nukaya